Sam 143. Panpihna dia thumna. David phatna la. Toupa aw, ka thumna ngaikhia inla, hehpihin ka ngetna ah bildoh in. Na ginumna ziak leh na diktatna ziakin hon dawngin. Na sikha tungah vaihawm ken. Na mitmuh ah mihing himhim siamtang a om ding lah a om kei uhi. Melmain ka hinna a simmoh a, ka hinna leiah a sat puk a, sawtpi a sisa bangin mun mialte ah hon omsak hi. Huaiziakin ka sungah ka kha a bah a, ka sungah ka lungtang a mangbang hi. Nidang lai nite ka thei gige a, na thilhihte teng ka ngaihtuah zel a, na khut nasepte ka sut zel hi. Ka khutte nang lamah ka zak zel a, ka hinna gam zawngkhal tak bangin nangmah ah a dangtak hi. Toupa aw, hon dawng mengin, ka kha a bah hi. Kei apan na mai sel ken, huchilouin zaw kokhuk a paisuakte bang lelin ka om kha ding hi. Zingsangin na zahngaihna thu hon theisakin, nang lah ka hon muang ngal a, ka paina ding lampi hon theisakin, ka lungsim lah na kiangah ka koih kip zel ngal a. Toupa aw, hon doute lakah hon humbitin, na hon na sel dingin na kiangah ka hong tai hi. Na deihlam hih hon kisinsakin, ka Pathian lah na hi ngal a. Na kha hoihin lamphei ah hon pi zel hen. Toupa aw, na min ziakin hon hihhal inla, na diktatna ziakin ka hinna mangbatna akipan pi khia in. Na zahngaihna ziakin hon doute hihmang inla, ka hinna hihmang bangte tengteng hihmangin, na sikha ka hi uhi.